¿Cuántos pedófilos has atrapado? 288. ¿Cuántos niños has encontrado? Se puede vender una bolsa de cocaína una vez, pero un niño de 5 a 10 veces al día. Los niños de Dios no están a la venta. Son of Freedom, película Sonido de Libertad, al borde de presentarse o proyectarse en Latinoamérica. Sonido de Libertad, una película del productor y actor mexicano Eduardo Verástegui, que retrata la intensa lucha contra una red de abuso sexual infantil en Colombia. Ha sido un éxito en Estados Unidos desde el momento que se estrenó el pasado 4 de julio de este año, al punto que, según los expertos, le ha hecho sombra a una poderosa producción como Indiana Jones. Sin embargo, proyectar la película que está inspirado en la misión de un hombre cuya labor es rescatar a niños de las garras de los traficantes de personas en América Latina, está al borde de presentarse o proyectarse en Latinoamérica, pese al alto interés que ha generado dicha producción. Un ejecutivo del Palacio del Cine en la República Dominicana revelaron al periódico Hoy que hasta el momento no se sabe dónde ni cuándo se exhibirá la película protagonizada por Jim Caviezel, el hombre que actuó en La Pasión de Cristo. Caribbean Cinema la exhibió en Puerto Rico, pero como territorio norteamericano, dentro del fin de semana que se presentó allá. Pero hasta donde se ha averiguado, todavía no se ha dicho qué pasará con la República Dominicana, dijo un ejecutivo. Otra fuente informa, la película que está arrasando en taquillas en Estados Unidos, Son of Freedom, Sonido de Libertad, basada en hechos reales sobre el tráfico de niños, llegará a la República Dominicana el 31 de agosto. En este sentido, un ejecutivo añadió que en el país hacen todos los esfuerzos para conseguir los derechos a fin de presentarla en los cines del país. De su lado, Caribbean Cinema indicó que revisará su programación para informar la disponibilidad de Sonido de Libertad. Esta película ha tenido muchos ataques porque los grandes y tal vez los Illuminatis, aquellos que están involucrados o esos malos negocios, no quieren que nadie vea esta película. Aquellos que están involucrados, estos grandes, estos poderosos, tal vez Illuminatis, que están involucrados, que son los responsables de esa maldad. Es una maldad. No quieren que el mundo sepa la realidad. No quieren que el mundo sepa la verdad.